Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. We're back on air, tabi. Genset kita, tabi, padingnald. Hindi na, APEC power na, tabi. Sige. Kami po minapaabot na naman in maugmang pataratara asin pagrespetar sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan ang samuya pong pagpagiromdom sa paghampang niya to kaining kaaldawon dapat amang Diyos perming ipigpaeno ta sa gabos. Happy birthday po sa mga nagsiselebrar kan kompleanyo ngunyan na pets sa 31. Ultimo dia na palan. Tapos na sa first quarter. Sus Mariosep. Tapos na yung Marso. Kan taon 2022. Webes St. Jude. Sana po sa tuyang pag-atubang kan kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagba-birthday ngunyan. Nag-iimbitar kita na mag-iriba-iba sundo alas 10:30. Tingog kan banwaan man po tabi. Naglalaom na yaon man, kamudyan sa daraga. Kumusta daw tabi dyan si Larry Rodriguez sa daraga? Buda dyan sa saudan, sa supermarket kan daraga, sa gabos na tinderos, tinderas, buda parokyanos. Aray na agad dyan sa indo sa saudan. Si Diego Namisolas, kumusta? Tabi, Diego. Mayor Vic, good morning. Dyan sa daraga, buda kay Vice Alcalde John G. Hausian. Ecstasy. Extano. Sa Albay District. Ecstasy. Ano man tabi ang kamugtakan, may kuryente dyan sa indo. Ecstasy. Apek na kita pa di ade. No. Yan, medyo nag-trip off lang kasubago. Morning tabi sa tuyang amigo man. Diyan po sa Apsemo. Grupo kan Apsemo. Buda dyan sa COVID Opsen. Aning sanakan St. Jude Church. Pasalamat lamang. Sugabos na devotos man dyan. Ni St. Jude, yung kataning sa naman yan na JRB. Sir Popoy, buda sa familia, maray na aga. Buda sa kumpadre ta dyan, si Pading June Pitero, maray na aga sa familia Mantabe. So, sa kuyang barkada, yan sa Tabaco City, yan, si Joe Amaranto, yan. Sir Joe, maray na aga tabi sa imo. So nakaantabay man dyan sa siyudad kan Tabaco, sa samuyang sister station dyan, yung FM station min dyan, yung WGB 106.9 FM. Good morning sa gabos na taga Tabaco, pati na po dyan sa Premier Distrito kan Albay. Ang nadadagog po nindo DCGBA Distrito kan Albay. Sa 3rd District si kumpadreng Jimmy Pading Al-Armario Digdiman sa Legazpi, Daraga, Old Albay District, Katabang si Ans Galero, buda si Luens Marcena. Sa Manibela sa Samuyang Mobil, yaon dyan si Henry De Boy Mata. Kapartner ko man ngunyan sa technical control, siya ang nagbubuga kan samuyang broadcast sa AM masin FM band sa radyo. Ang sa kuyang kumpadre si Pading Nal Baldo, the man from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Good morning dyan sa gabos na taga Dapdap, dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Sa Binanwahan syempre, ang samuya dyan na Bagiriba. An solamente sa Albay Pading Nal, buda sa Bicol na mixklada di primera ang dugo na nananalaytay sa sayang lawas
Manuel Trillanes Tutanez. Maniti dyan sa Binanwahan. Ang dugo ka ni Manny Padingnal dan komposisyon kan dugo niya sa lawas. Dugong Pranses, dugong Ukrainian, tayo ganing lahi siyang Europeo eh. Dugong Espanyol, Buda, dugong Ruso, German. Oh, Ruso tapos German ng apelyido Shepherd. Maniti, yan sa Binanwahan, maray na agatabi sa imo. Chikitan, chikititan, tanda. Sa newsroom sa Padagos pong Sumada Lokal, asin pag-abang kan istorya sa nasyonal, internasyonal, daing lusot po yan sa tuya pong News Manager Mardela, the man with an eagle eye, pag-abot po sa mga bareta. Tang itumbang bang. Baretang may sustansya asin may epekto sa tuyang pagbuhay-buhay lokal, imaging bilang individual asin sosyedad, pamilya. Ecstasy. News Manager Mardela is the name. Papa Joe Amaranto, ano ang sa imo dyan na pinagparar na pangudtuhan? Kasuhapon, si Ramon so pangudtuhan mo, Joe, adobong pusit. Yan, adobadong pusit. So, igwa pang tada-tabi, Joe. Masira mo niya na ilino baga sa sinanglag. So, sinanglag na bako sana masyadong malanahon. Pagkatapos, ilino mo duman sa kawali mismo Padingnal adi. So, tama kay itong pusit, adubadong pusit. Basta Sus, Mariosep. pegas porque Sira mo niyan, Joe. me gusta mi así. Joe Amaranto kan Provincial Health Office Catanduanes. Me gusta mi. Siya ang kwan dyan, siya ang hepe sa Advanced Observation and Command Post dyan sa Tabaco kan PHO Catanduanes. Si Angel Mustasa man po sa Samuyang Production Center, mantang sa online broadcast man niya mo, anin kargado dyan si Tricia Buda, si Richard. Me gusta mi así. Me gusta mi así. Worldwide yan, Ecstasy. internet, nationwide, full high definition digital broadcast. DCGB News Online sa Facebook, Buda sa YouTube, DCGB Legazpi City. Stano. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na aga sa amigo niya to dyan sa iyang Bunker Hill. Yan. Sa Bunkeruhan. Si Migong King Rehinaldo. Nakahimunta na King so sa imong dyan, M203 in kaso mamara paradigdi si Yudi Putin sa Legazpi. Nakahimunta na Migong King. Yan. Yan ho. And aram nido si Migong King na Rehinaldo Padingnal. Very few knows it. Saro ining membro kan Puwersas Armadas kan US of A. Iyo totoo. Ano nga ni Migong King na branch kang Puwersas Armadas kan Estados Unidos de American sa imong pinag-serbisyuhan. Gari sa army ito, US Army, na-deploy ini si King sa somewhere else dyan sa, inda ko na-deploy ini sa Medyo Oriente. Ano, Migong King. Maray na agatabi sa imo. Kaya nakahimunta na so daradara ni Migong King na M203. Maski sa in lumusot digdi si Yudi Putin sa Legazpi, hihimuntaw ni King. Ano tabi, King? Maray na aga. Sige. Nasa kuya tabing numero, 0961-759-0888 sa Smart, 0961-759-0888 sa Smart, and sa Globe, 0926-0156-020. Kasuhapon, na verifikar ni kumpadreng Jimmy, so naiistorya tabaga sa Tingog Kanbanwaan man before our program na nagtapos. So shooting incident dyan sa Pantaw Kanlibon. Ngunyan, it was ruled out na bako da ito politically motivated ta
So biktima, so binadil, so tinamaan pero buhay po bako man na kandidato pero ini sarong retiradong personnel kan Puwersas Armadas kan Pilipinas. Nagbabiyahe sinda hali sa sentro kan Libon pauli sa Pantaw, negosyante na ini. Ngunyan pag-abot duman sa sarong lugar partikular ining so sandali hilingon ta surit ta may retratong ipinadara sa satuya digdi sa account ko sa Facebook o kaya sa Messenger na pong kukuhain ito ta medyo hararom na sa sarong lugar diyan sa Pantaw sa Libon diyan sa sa may Sitio Manggugunaw mga 2 kilometros bago mag-abot sa Pantaw, Libon, Albay. So, bihikulo na pinagmamaneho sa ining Toyota na Innova, color gray, brown, dinurong bungbungan ini pa dining lone gunman. Pag-abot sa lugar na ito, may buminuto asa ng bigla, hali duman sa Masaguso, alanganin na lugar ito, pakurbada, buda medyo may ampas sa sarong portion kan tinampo sa gilid, kaya talagang maminor ka, duman binungbungan. Bago uminabot, ining so pinag-ambos, uminagi man so vehikulo ni PCL representative, o kaya ni Councilor Jopet Fernandez, so kapitan baga dyan sa Pantaw kan Libon, councilor siya kan Libon, luminihis na ito. Kaya apparently bako ito da ang target basado sa report na ipinagpaluwas ni Pading Jimmy, susog duman sa investigasyon kan pulisya. So binurubong-bungan tabi ini. And palibasa dating miyembro kan Puwersas Armadas, itong si Willie Garachico, yan, tataw maneuver tabi. So itong vehikulo ni Jopet na Fernandez ni Konsyal harayo na bako man ito kasabay na tiyempo lang na medyo magkasunod lang ning pag-agi duman. So pinaagi man ito, dahil man itong suki Jopet na Fernandez kay kapitan. Ang binungbugan ining suki Willie Garachico, dakol na tama nin bala duman sa lawas kan behikulo and tuminama man tulugayod o apat sa lawas ni Willie. Buhay ini kasuhapon na report ni kumpadring Jimmy. Now, nag-lone gunman itong tuminira and pag dulag, igwa na daan ni nalululadan na motorsiklo. May kasabay na gayod. So, na-rule out po, so pinagasabing politically motivated. Ako man na kandidato nga ni and duwa na sana siguro ang pinag-zero in sa theory of elimination kan investigasyon kan otoridad. Diyan sa pag-imbestigar kan otoridad, whether NBI, police, o ano man na investigative agency, ang puon kaan sa pag-imbestigar. Halimbawa may binadil, nagadan, o na-injure, ang puon kan investigasyon kaan, everybody in the world is a suspect. Gabos, suspitsado. Hihali na sana, pigapod na theory of elimination, igigilid na sana, dahil manining pakilabot, dahil manining pagkaram. Ihali, sagkod na, mag-zero in na sana, duman sa mga possible suspects na igwanin motibo. Yan. So, parte kan pinagapod na theory of elimination, ang pagkonsiderar kay itong profile kan biktima, as in posibleng connect ka ini, duman sa may kagibuhan kan krimen. And in which case, digdi po, dati ni duwa ang pinagsususog na tinampo para ma-resolveran ang krimen, pwedeng sa pagiging miyembro niya dati, kam Puwersas Armadas kam Pilipinas, igwa siyempre anin mga nakakalaban or sa pagiging negosyante. Yan po, yun na sana po ana. Ang question digdi is, dyan sa Libon, sunod-sunod ang kaso kan pambabadil. So gustong sabihon, rampante ang nakawagas dyan na loose firearms despite the fact na kita po gun ban.
Tana sa peryodo baga kita kan eleksyon. So what is happening tabi? Take a closer look siguro diyan sa provincial command no. Tarabang